Ruáingga báiyain, onorá zano né, Dhaktor Yunus kiyólla Caina giyé de yían? Dhaktor Yunus Cainar mazé giyé de hokkán moksud asé. Ér bútore aijja diyán moksud hoiyúm. Ekkán óilde añárar Ruáinggar, arekkán óilde añárar Bangladecor. Aijja óilde 15 tarík Epril 2025. Añára tóile mein hóboror mazé aiyí. Añára dekíte mozin yiántu hoddin agottú lóitire Dhaktor Yunuse añárar rifuzi kemfot aiccé. Dhaktor Yunus Bangkokot giyé, Dhaktor Yunus Cainar mazé giyé. Ér bútore zaiyóre Dhaktor Yunus añárar Ruáinggalla ki goijjé yían hoitó sailé mottor. Foila fas Dhaktor Yunus hoóde íba Thailandot ziyán Bangkok hoiyóre ekkán zaga asé, yíanor mazé zaiyóre añáráre Ruáinggar babute héçe loi zaibar kessú hotá hoiyé, yár fore zaiyóre ekkán Cainar mazé, Cainar mazé zaiyóre añárar kessú Ruáinggar hotábattára tuillé, kessú Bormar mazé Ruáingga loi zaibólla. Ehón de Junakittú onorá añárar Ruáinggar faida buzái ze, tóile añárar Bangladecor faida ki óibo de? Añára zani fari yar 16 bosór age foijjonto Bangladecor mazé ziín niki biznes ókkol asé, dhoilla bola sis ókkol asé, íinor mazé beci komzur. Tóile Dhaktor Yunus zibá niki asé Cainar mazé gilé yíantu recently, aijja óilde ze tarík mozin 2015 taríkka, íba yíantu delegation aibó de Bangladecor mazé beca beci, beci muckil ki loiyóre, biznes loiyóre. Báiyain ókkol, akér ki buli hoilé mottor, Cainar mazé Dhaktor Yunus zaiyóre ki goijjé de, ki goijjé buli hoilé mottor, Dhaktor Yunuse Bangladec loiyóre ziyán Cainar dec asé, yían loiyóre biznes goríbo boro. Yár fore zaiyóre Dhaktor Yunus raza ham loiyóre, Dhaktor Yunuse Bangladecoré hoddúr mumikká loi giyé ar mumikká hoddúr loi zaibo, yían onorá báfi faron né? Tóile vidiyo aró beci beci só, onorá bout kessú zani faribá. Hoitó sailé mottor zibá niki Cainar commerce minister zibá niki biznes goré, íbaye aibó de cómor mazé, mane aibó de e mac ibár mazé 200 foijjonto investor loiyóre Bangladecor mazé aibó. Toi ziyán niki Bangladecor biznes, ziyán niki Bangladecor unnoti sis asé de, yían goríbo de yían ki zana zar. Dhaktor Yunusoré muhábbot goré de báiyain ókkol, onorá dekór vidiyo beci dhamaka, hámaka onorá share diba vidiyo fottí Ruáingga báiyainnoré ar Bangali báiyainnoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.